This no nyine richambe tiriyo. Look at this. Ono murango achita kari gose nkorwa igose gasa beto omonto ari tense abegete na neti and this way he sleeps. Na bamenyete iko I don't know what they cooked that night. Digere sukuma barugete no bukuma. Na bamenyete iko no mwana omwabo mswati omwabo. Nyaruke yeta kera kwenda form 1. Enyomba na ereta to mina gotigete na mamu mino. Ndi wache tai. Tindaba mono mbono najete juwe gasi konyende. Nga kore kwende sesenere yasirete. Ono nga korwe bitina nga tebunga nche na nyirete nga ruororo. Ikikira ni grave kia mother here. Na kia kamera bana ara yabombire. Musirete 2020. Grave kia mother asirete 2020. Aiga this is the grave year. Yes. Mwaka. 2012. 2012 karogi kiranire nse because inkarake so amaraba aranire. Mwancho muri ryo Bosongo Vibes Network. Lero na tarire wika ase constituency ya Kitutu Chache North. Me county ya Kisii engotebe gwangi kinyureki gikuru mugumo igere ase e ward ya Marani. E constituency ya Kitutu Chache North e county ya Kisii. Abantu mbarande murwete kurwe gwenyeye igongise ko batebi exactly asende nabo either muramanye. Aiga engikoro kwanza. Mchenkuru ku Rafael Mukaya. Rafael Mukaya. Epali ngeye kwa nduche. Epali ye kogenda baka Kiamugore Primary School. Aini nabo kwe bacha kindegere egende Kiarin Secondary eso epali ye kwenda Marani. Nere twatira Kiarin School wali siko ege gitari gocha. Correct. Nere twatira gutira iga twacha gocha kindegere twatirimbuka gocha mate. Ende stiri se gutirimbuka. Yenga ye oje gocha. Na beko gende cyo gesie kanse. Gesieka yes. Gesieka maroma ogende kiomoncha ogende gochirioma gosioncho kegende nyakwe bas watu wachire maiga purposely asengencho yo kurigia abana ba form 1 bataragenda school. I received a phone calling her. There is one girl ekinureke maiga ore toto orphan tabua tise tabua tingina konye gago somera isika burende muntu konyo murendete akamatebi ngaya yabona asengenje wikira form 1 bono tingocha gukenyara genda ngikinyuro ogenda ngorore ngura kwire school so she traveled back to the village aiga no sobo buri muna bugwaboga wabo chakirita buri gochirogo no bwo cyango cya okay ni cyango cya igankwaboga ngwawo dirango enjira nere bagwete enjira nere bakomana baita gutira barenga bare mwapo mwabo bari abana bane abamura babere amona kinyaruka ibere okay gera noyo karenga bonera mokoti abana babande bane ababanda monene iga akale na akuru yobone emetengo simegeteyega eye ni samoke isamoko simegete no muina iga muise mokonde umenyete Nairobi miaka wetani 15 nabe compound yaro nabeko nabe ali just ayo no yamire yani miaka omenyire isiko imege yamete paka yani naboko ranga muntu tari compound ye tana gocha raisi ne bakonde tia saya pakemete ya kondesiri umuntu akondese tia umuntu okondese tiangu chiabo chia kondese tia abantu bakakondesa agateba tia kondese mete yeke kobe menene nchwe for long 15 years miaka 10 miaka kondiste miaka for 15 years yes tata nane pare yo ke wasomi chire ne nkongu igo chiange jibono mbare ngabareka motayoleka igo chiango John Spinch yo onde tayoleka bali wote nabondo chenjire compound yire onde tayoleka aina matoka muntu tana kuburuga ayo muntu yo kuburuga ainde akonde siri nonya kali go none kerata burugirie muntu nara wocho twa iga matoka ye wona kai wa yankende ya nere mwayirugura nero menyete isiko igomba yani they rarely come mba rights bali gocha raisi no muchori na boko ringa muntu actually tana go bali gocha raisi tana go tacho ebona korango yo na acha gusine Christmas na enda kagenda oima nene yankende okay ene yanko yende mwayere ma lakini bona abana abu mwabwirire ko ngaki batumete yani ngaki bakorete bagatuma gatia bakosina babugwate tu oko babutoranite aiga boni yanke ye buno yo meto sine miaka ye 15
aigete gorabu uyu maremu akabwatira ogochiruguru Oh. noyo bono noyo nere Ngobono kwa bana aba. Aigeta. nturachaga kwa bana aba Oh. one yankeri Ine yango bado baka mata. ene yankeri kurumata igaikandire gora Okay. abana bakabwatira na barabu oroisamo iso yo kweta akabwatira ogochiruguru bono gonyatori mwabo Okay. bono Abono ke bagutira boka da torosano. anabire gasi ngoro kia kamura akuko Eh? akamura akuka kamwabo mwana oyo Bono. ono ine no nero ero mugaka bwomochi nero mongina bwomochi Iko bono kwa banga yichakirita. kwabo Gose bado ndogoro. ndogoro tari koko. mwabona ere ndogoro Ibatirire rogo. tibatirire go Iko tebe kwa be gachicha. kwaba itinke chakirtega asaya nkwabo gutiagi omonto narokondesete ekero omomuro oyo aseriwa nagotaina achete kebarua akabera ang'e omwaka omogima agotega mbwekera chibesa egere nkokora chisane ong'agachire enyomba sababu enyomba ya tata na mama ali Are you got a part of this village? nje aya Eh. ama well wisher You are a well wisher. nanyorete ring'ana erio omwana oyo rikanguna Okay. omwana namwirete baka esukuru nkaiwe fee structure kenanyota omwana obwata magisi amaya naende omwana omoke naende otagete gosoma rindi nkarora ng'atiga ng'ende ndigie efee structure lakini tinkonyara nainche nimbwate Totira mangana because ndocho mangana mutambake. ngakaranga kori kaka nkorara ng'amang'ana aya nkoranyarore Bono. elindo nyare siese ng'echo mo Macho morire getiro kerage kore getindi. ayana Getire getindi. Naenda actually no rosano no par no ene pikipiki teri gweta. There is no motorbike here. pe konyara Iko korwe stu arure para maate main road. Kugo force ne babutuko ne banse chindi chonsi. Iko gotira no kwa Mungu. bakotare bakotare ono mwana oyo keracha akanyoranga keraseri gukorwa butagore nyita agachiri nyomba eri achiete korigia agacha ige sume yene arubegete So iko koratiga. Tutaragenda mwabute turakwana ka story karagachire. yes Abana bo mwabo bayiboire banne. abana aba bayiboire bane Abamura babere babere. n'abaiseke babere Abaisike babere. Okay. Omoiseke oyo yomo nero oyo bono otegere kwande school. omoiseke oyo omomokogoti nero oyo osinyiru kogenda esukuru Okay. Amagisi ali ngabwa. onyota max 348 koru esukuru egoro kulaza primary school Okay, story ya ento yo kwanere. Sawa, Tagite tura focus ya kamuraka kwanza. bona Yenya roko akamuraka tuko yo kwanira nyumba ruguru. sawa sawa Okay, bona kamuraka. akamuraka Kabwate miaka erenga ika. nomomuro monene nabwate miaka ng'e 19 Kaiko no moke bado. nomoke bado atigire kirasi sano nemo omomuro oyo akoroku Daniel tata omwabo gakwete 2012 na mama omwabo agakwa 2020 ngakeria corona Ewa. nari nang'ina akwete bono bagatigara toto orphans akamuraka gakagenda isiko kurigia kebarua Akabono kali 19 years. agaga 19 years Oyo ndo kabere ngiyale. omonene gagakare na akuru agwatia magena Ikutana korolekana ngapi? korolekana kana osimitari gwaka lakini obereire nera igabukurua ang'e miaka gwetani 6 Okay, akabono kakaenda kuriga. amatangare kera bete ng'ina 2020 nachete Okay. Iko iso tanganite gukwa. isa gwete 2012 Ngine keragwa kakia ng'ina covid. kera covid Agacha matanga. Agacha komo. akamurago ngajeta matanga gakaeni ng'ina endi gakairana na akuru agwese gakora gagwatia magena Okay. bono nkara kuno communication no simita bugati bono nyaruka indi nera nagotebia ase enyaruka eya enke yamenyete Okay. enyaruka eya sogete masimba nero otigerete ekirasi yanse ase eng'ito anyate koenda na chisemi Oyo benyaruke bono ya mwabo oyo. ya mwabo oyo bono otaraenda sukuru Bono. ekaraenda masimba kamati yenyaruka eyere masimba akamuira Tana River lakini Okay. wateba omogano oyu Oite tuyo kwane baadaye. Tika tura focus ya saka. bono kamuraka agachika karikwa gochikeroka Aha. akarikwa omochibi omonto akamotebia inche tong'a besa kakaiwa amang'ana Omujibu bonara omugusi. bwomogusi keroka akamotebia inche tong'a besa inche nontakana nde ase kong'ebende na omomura omokende tiga nkore egasi erinde egasi eye nkokora nkokora nono omwaka timaisi nonyora chibesa chisanire ong'agachire enyomba minto enyomba eri ya tata na mama ase bakwete yaisire kogwa naende na akanyomba agake gatatoisane buna tore mpaka abana ba minto abaisana baranya rinde bagocha gotukwani bono rende gakakora egasi emeti enyang'e 11 ekera akora omochi oyo notugire mpaka chisese nche chikorwa chi German Shepherd Yes. by mistake bune ebisese bire biburaburubu agasese akamoka gasira ekera gasira ko bagocha magoro bakumurika kayi esese yemere
agateba gaki timanyeti nona akabeira iga kuna kolisi chiombe na koko timanyeti gose yasoka akamotebia okwao ni sisi no manyana kwa mate omonyano lisa uri omurigete akamotebia chairman chef adie kogorwa 50,000 ono moshaharo nare kogwakana kwagakire nyomba oera irororo naenda akamotebia singe gwachakire kuiba chisesi chiane nonya nekera tamaiti gose nero ibete gose yasi mno mumuru bya karare kongeresa tengo korongi sisi yu yasogete muna chisesi ire chinkarakari akamotebia one sisi ikwa kwaonia yaisane chibesa nari chikugwagachire nyomba naende tinko tageti abona ase ng'encho binto byane byasore gusira koro muchia omomuro oyo agasoka agacha nokogoro korukeroka kagwika bosongo omomuro obimbira amagoro tanareti kotara gikagitana keroka gatara amagoro baka bosongo baka bosongo abwate shopping bag abwate yanke ye moimo akanyora obuya omomuro abwe pigipigi ei last year omomuro osoboga akamoburi ng'akioro omochabu ng'a yaya ona aseri gukuru arise ngokora emeremo waseri gunki wako ng'a yani sese yasira naseri agacha bakanga buna twaetire orosana iga nero nakogori asaya bagakorekana ngotachware agacha akamenya rogora iga mwabo enyomba eywo nabere enyomba yogokumi ngwana tore tonyerore nari eri omomuro oyo achaka omonto ekero achaka asaya chiango chiakonya chiakondesiri emiaka emenge lakini omonto oyo nkora ng'are omonto ngo chiango chiana chiatu chibesa egena chiatu chibesa ase eng'encho bana aba mbarengo bono omonto egento ngomorokera na omonto omuya ekera omomwana oyo acha omonto oria akamororera amabera akamotebi nonya nakomboete asaya tiga ngotiga bionsi kamura nganchete gokora egasi yaye agateba agachia akandigia nkamorigeria obotu bwa esuguma lakini esuguma eyo buna oroche iga nyebegete nabera ase komokonya ngaki eyo omogaso lakini tiane kobeka obwoyo nerio goterasia nario goterasia bono naki ago nagontebi ng'a gaki ase konyara onyore igona besimekire buna korwa paka rogora ari esendo change riembe ine riembe rira ari omomuro oyo nere osimegete bono ere nware ka bono nere ise nere ng'ina nere bono ochete akamwana aka kamaekera gaseri buna kara gokorwa abwo ng'a genda gosinto gete tokorangeri tokoire skuru korwa ase oria ore komosomi omogana onye ninko yaeng'ora bono ri noo bamete na akamwana kwaiga korwa December nakorire chistori tata neye nero neyende iko baada yangu wangu yabo muina gangu yabo muina lakini bakondeseti naiga rende no abwo oyo okondeseti amorochete amabera akamotebia ati ngocha kobera kwaina iga inakoragera nainwe murenchara banto buna abu nyasaye nkobakonya naye tiga ngotigere nonya narwete chibesa nayo beke kende muna koragera nari omomuro oyo rende abegete chinyeni okorora apimete ng'a ngaki eye yegwa igonga kurwana ndi pare ndite yogotatige para teiyo nere yoka buna tuachire kurupara mate yes ere lakini togise goika ruguru ndaga kuri kandi nkaro no mpigipigi era etaete kaguchi gosoka ng'ina kindi kemo okay it's long tata kuru it's long kuru ntari ke tiro kenga puni no para riso es kaka ay look at this okwira ni town look at ligere tata uru sana aiga ana almost tun nyaruka neri riska nyaruka neri iga saa tata nuru sana mbona mwarabeti aiga rini ono koranga taraba gekakuru omomuro oyo naye taraba iga gigitanga wanchobore the environment tells it all sure the environment tells it all ng'a saya muntu tamenye tororo ni naye makweli iga saya okorora ng'a mbona arabeti actually mbona arabeti saa mbona arabiri you can see saa fresh kabisa asa arabiri are fresh abali ndo bori mubwate baro no banene no banene no batabu okorora okorora ng'a no yora bitie garajete na kamura ka aki yadan kwarugire ndagera ati ngotire tiangetere moina bakoetere moina kaka nari otateregi ndo jamagena aro nabo bwate biroge biya kabisa kirogo muya birega koma kwaringa bana ge gwaro karango nyaruka mura biore
Habari yako? Mwancho murigeria, this is the compound iga. Nyomba nere. Kwa nini ndoje wasambira magena kwa rarage? Nyomba lakini ento nanjiro mu mroyo. It looks very neat. My goodness. Mumro na temete we. Ogo safi. Come. Alikuja. Alini nchuko chinyomba. Might go say camera name or something I want to show you here. Manjo muri, this is the house. Temu atino nyene karuga bwata kama na kukare karansirte iskari. This is the house nere nyomba bibuli baba. Nere nyomba bibuli baye nairi. Nyomba na bere iga. Tebu atikende. Igentiyo ke bwatine ke buyu ekemo. And then ni but tuanjire ndugo to sa bedroom because go etera sana bora nyore kende. Yes, bono ga hani nyomba tebu atino ane trisa. But if you look at this, timanye tiko se simiane ne mureke. Skangura. Can we see that clearly? What it ayeli simi. Are we able to see that clearly? MBR. Okay. Mwancho murigeria, look at this, Sorry. Look at this, Ene mattress. This is the mattress. Igereri. Ene metali tensa katereke ro muito iguru. And the mattress here, look at this. There's no mattress here. Look at this. This boy, nabamenyete this kind of life. Iga tamete kurukaroka. Aichache go salvage amari. Abaiboli buy. Kaka, these are the kind of stories I do, and I feel too emotional because nyombe te bwatino ane trisa. Ayo bwati chibesa kwimuka. Kwa manya wite ntakana kwa nyeseri neri sakarane yanga kwa mutegenda seino ngase ngenjo ese just a dog aba gusiye ese become so valuable ko bwobo kama bwo mwana ntakana kwa museri kurukeroka kwa murenta to this kind of environment bese aitur ko mwakana kwa mutebyo genda kaigo omwana ocha omanya this kind of life so nere ngendu kya muminyo getigoja enyombe nroche buna menyete buna the Raphael was explaining yani igategeta kore mirimo taka no musahara as long as yakwa wendagira agachi sobo because nere yani umumurori ondoke nonyeta yonka lakini oyerororera watete kwagache sobe nyomba achi ku salvage obore mu bwaise because you know amare mugusi na bwato muchando obore mu buno bumonta beta to korogonyara bwachire. So look at this. Wanagara kwa masari kurukaroka. I know you will get this video. You will get this video, my friend. Talk yes, and I want to tell you for free. You want no peace. You want no peace. Look at the way your mumroya amenyete. There's no bed. There's no nyineri chambe trillo. Look at this. Ono murangwa chita karigo senkuru yigo se gasa beto monto. Tense. Abegete neti. And this way he sleeps. I'm so angry. I'm so annoyed because of this case. Anyway. Look at this, It's the kind of life they're living. I know boyo, kuna hata kitu. Kuna unga, inteke kerebosa. It's nothing here. Na wamenyete I don't know what they cooked that night. Digere suma baru geteno bokuma. Na wamenyete no mwana omwabo, mswati omwabo. Nyaruke yetakera kind of from one. Aba gusino otwe ikerabo. But anyway, God will pay you dearly. Mwana utabati no yanga, achitene chianga isa tuchoka. Kwanza ya mechi ndego sega. Ligere yechi. We are not hiding anything. Only 2 trousers. This is one ene ya kabere. Look here. Yanga te ya no ene yemo. Ligere nyomba. There is no nyin even a single one. Teyo. Na bamenye such kind of environment. Mwanjo murigeria, this is the young man. Ntakitenda agosolnera Raphael the well wisher kono tu serious story, but it becomes so nice. Ose koiwe kana bya ekero monto manyine kwanerete kuro munoe. Biyore tata. Biyande. Ndeto kwaneri yogi, okwaneri yogi. The matataki, ano abantu bakuru baba people. Be courageous bwana. Yeah. Bo mabuno bomboli ko permanent. The Bible tells me nga ababura kane jintakana na abane. God has a reason why you are here. Emi akere ngobwata. Mbona ikiri 20 years. Kira sine ngakuigeta. 5. Stand 5. Ugatigere school waro. Yeah.
enyomba nere tata omino agotigete na mama omino. Ndi gwache taiga. Tindaba mono mbono nachete juu egasi konyende. Ngakora ekwende esese nere yasirete. Bono ngakorwa ebitina ngatebu ng'anche nanyirete ngarua ororo. Omongwana oyo ngasi kiakora. Anafanya kazi gani? Awezi kuwa rekora mero. Omo kwenda ali omo accountant. Omo accountant. Kisi gosa Nyamira. Ali Nairobi. Nairobi. Igo muchuna kweka kwamenye to, ose murugi ayo no ali. Mo manginoro. Mama mwaweka oro. Nere ku nere mwenge nere compound. Okay. So what happened? Nkika. Bono buna yaba igaga batanche na irire sese. Ega sira igo. Bona lio mongno ino mochingara akambute gasi. Nalindwe tororo. Ya. Ngaira bana namwete ngachanga ndosi umochi. Kasime kachisuguma. Okay. Chinkonye. Mongwana yokondise toko I could wish to meet this man. Yeah? Ngasi kiagora. Oro. Kwerende kuru I'm going to that. Ngwana yokondise tese ina ngasi kiagora mata. Akora. Ngasi kiagora oyo kondise tese ina uchi mata. Epipi yako endi. Epipi yako endi. You got it from within this village. Yeah. Okay. Ekera kwira naga gote bina bongo kusukira. No tumwa kan tiba sindi chonse. Agansukira to. I could wish nyoro musacho yo. Mote bimbi ya mono. Anyway, mongino yekera ko seri. Ngaki kwa rutekera ko beka. Na bwate besenke igo na lingi cherete. Ogacha no kugoro paka kisi. Ngamakoline. Okamakoline pilipili. Bono ngimokoragira. No kung'ang'ana tu n'abasani ngo chabali barankonya abasani bane ngo chabali barankonya gose naende konda linde bangire konda uchibogere igo chibando okugora kere gento ndagera uno esume mwenye getane iri musime geta matali no mumenyete na your sister nga yamenyete usino mumenyete no ago chobutira lakini mwa bakurara mwa bomino nga mate kurumata ari situaro para kurumate kai ni mbali sana anyway ito sabanya sa kubwatesia na you shall overcome you shall overcome Biblia tayanga agusie ko murango yamo nyasawe goro murango nekitirisa isato combined so God will open a way lingana liande tali nene elia your sister utakera kwenda form 1 batirende through her to kumanya ngakinya sara akore egekone kiae wana maraba kwari ko mana yake United tege sona sinali begere bache bangomesi nchembe ke ajua gali asa momo gete yarane ego kwari kure momere nyumba chengomere na ganya rosi abere voto actually because ozindo jambono gwakari ndo twakanyora gukure anyway Rafael Nchukocha mwacho murigerere we want to understand this story ya Inyaruki ngajaguruko Inyaruki yaguruko Lorin Mora Lorin Mora ngai konya gosomera Lorin Mora primary school konya gosomera Laza Primary School iri Tana River asengo Tana River igese Inyaruki yari gosomera Inyaruki nero mokoti bumuchwe musubati umwabona aroro nere utigirete kirasi sana na ibere musubati umwama mumwabo musubati umwaba abana okay utigirete kirasi sana na ibere utatigo yore musubandi bali babere oyu ubona utigirete akaenda gasoka Masimba no umwana uyachita agachikomenya ise musubati umwabo okay ekarachi komenya ororo akamotebia umwana uyakarabera isiko okay ekarabera isiko akajaga motebi tiga muire kamati ya muire Tana River samenyete achikosomera igwa Tana River no kamati okay yo muswati uyo mwabo yo bono oyo sogete yes aga utirite standard 6 yes usogete Masimba bona kero mwana yagenda ororo kamati ya matetiga muire tuchikobanere Tana River achikosomera ororo so mwana uyo Lorin Mora akagenda Tana River no asomete klasi sano nemo klasi sano na ibere klasi sano na isatu paka buna korete last year akanyora max 348 yes akarangiriwa Ngao Girls iri Tana Delta okay Tana River so
ekera aita amatemo December iga oria discover ng'a omwana oetire amatemo akamotebi bono genda kaninche nkorangerie oche ogende esukuru iga ase gochi okorangeria omwana rende agachaka nari erikorwa riametera momura omwabo korwa December. Bono rende okanyora arangeriwe esukuru mpaka ekero nachete komonyora agontebia ng'a bono baria bantebeti nkonangeria bare bang'ire esukuru ndoche January yaerire. Could it be kamati eye ya roche ng'a bono omosigo oritoire kidogo Nabo okorora tochi bono akamotebia agacha soba. correct tochi efisi ya primary nsere bono naende public school are gosoma tari boarding bono rende oikire ase Araganirie aganiria Nkao boarding. Girls is an extra county school I think in Tana River. So akara omosigo na omorito rende akamotebia genda ka ninche nkorangeria kagochaka namogorera eriogo ria maino akamogorera ebagi ya mogongo akamogorera naende ngigeri bono na ecalculator akamotebia bono genda ka bono ninche nkorangeria oche ogende esukuru inche nkogorere na ebinto binde bono ginkonyora omwana oyo nabo namonyorete are na ebagi ya mogongo ere enyia are na ecalculator no are na result slip yaye na birth certificate bono rende no are na eriogo ria maino agateba bono naganyire ndangeriwe kaka inchi kogenda esukuru bono abana bonsi bachire ndoche ng'a ninche boika ngotigana inche ndi gose ngocha korangeriwa otakondorera Nkao Girls eywo nindi bago nabo oranyore mbaraigora nari rende ngomotebia ng'a yaya okorora ng'a togocha kogenda sukuru nari nairete initiative nkamoira mpaka Nyatieko Nyatieko principal ekang'a efees structure nkantebia Nyatieko na enyeroni yowe geturi Nyatieko to Kisii town. Correct. Ewan. Namoirete ororo igoro principal ekang'a efees structure efees nkaete no tari ayo nyebwate no omwana oyo are nero Ye boarding. ye boarding Day school atakunyara pi with this kind of ya day school nanche naroche takonyara sababu no environment ase agotara nabe it speaks it all rende bono nabo mfiriti ng'a omwana oyo are gotoka enchera akonywa nere agende esukuru na omwana ore determined nonye ekero ogokwana nere nabo okorora na omwana bwanchete amasomo nabate ng'aki bono inche esukuru yane etaraigorwa korwa nagatete ng'a ntoche tokorangeriwa na esukuru nkagorerwa eriogo ria maino nkagorerwa ne calculator ngatebwa bono genda ninche nkogorera ebinto binde rende bono this is the lady, this is the girl. Igo bono ribaga kwamorigeretie Nyatieko agenda as a boarder. How much is the fee balance per year? Fee structure yari goteba 40,000 omwaka alafu uniform nkogorukire ime agete wake esabu igo is a total of around 11,000 uniform choka and fees around 40,000 igo chiachire 50 na personal items ibinto mbira kugurirwa personal items so we need like an approximation of how much ekero rusetie fees per year 40 ne uniform 11 igotonyore na other personal items chinyaruka na akorere shopping the least takes 30,000 akera bono inyaruka kero mokorete shopping ire standard it's around 30,000 takes about 30,000 so we need like 40 50 80,000 mwana agende skuru abagusi barimo korra mabera bagusi barimo korra mabera enyaruka neri barimo taramorra this is the girl ikikuru baba Lauren Mora akiuta takwaru egari yakori neti gosa ningi gari ogacha pakanka pole sana, God will see you through. Anayo kucha kusoma au mwenyekitari kusoma umonto monene akobe pilot by the way kiota takoba kusoma ukore sukuru doctor mwenyekitari kabisa. Okay, this is the girl now. Ali walk with me. This is the girl na te bigunga ikene grave kia mamu mwabo ikikira ne grave kia mother here na kie kamera bana ara yabumbire musirete 2020 grave kia mother asirete 2020 kakeria COVID-19 then omanyete botambe kerote ne egesieri ekegusi buna kegoteba according ne kemira turuchimana nteni nega konoko bako gwokorio konoko bako gwokobe so ekemira goteba na kyo mongina akoe nuko bako gwokobe mugako nuko bako gwokorio na beke gusike goteba ego ekamera mani yantogorere timite sona matike gusieki aiga this is the grave year yes. mwaka 2012
2012 kerogi keiranire nse because nkarake so amaraba aranire. Anyway, abana bamba bwate oboremo borobwo, but then tiga torarora, you never know how God works. Abagusi ba minto kaka nimanyete abana mbare bakinerete obogima bonga bunobo bakaba abantu. Nimaete nondigereretie ugakinira obogima bunobo okaba omonyagitari, ugakinira obogima bunobo Nyasaye akagokonya ukagenda chinse chiesiko, ugakinira obogima bunobo Nyasaye akagokonya ukaba omoengineer, ugakinira obogima bunobo Nyasaye akagokonya okuba omorari buna enanda asore Nyasaye ogokonyire you are financially stable. Mware wancha abagusi ba minto kawaida buna ngoteba tokonye efamily eye mambi babe people, yani baba abantu mumuroyo agache nyomba engiya na ndonye mubwate gas mugusi atebete ng'a entakane engiya neye kwebwata buya onye mubwate gas mumuro tatagete gas nene nyekobwate gas nkari okorisi chombe nyekobwate gas nkari engiya. This boy needs a job bunariga mumukonye agende seino America mbare mubwate mechi tabwate monto okorenda abantu mbare muri chisi chisiko gose muri Nairobi Mombasa mubwate mechi monto tayo korenda. This boy can be a very resourceful mind neranyore kende aicharo simu abo abe people gochakira abo nerana gusukana gochabumba mambio nyoro beire muntu namba ibere timanye tinga kitoko korera kini Nyasaye wicheba we Nyasaye aragukune Nyasaye kara agukune otokonye school fees ye nyarokeria 40,000 Kenyan shillings. God will bless you. Gosonye ko wanja you can take her over ayetoko ya account ye school every year kwaba ko deposit ye school fees mwana uli asome mpaka form 4. It's doable. Bali mogo tokonya na mangana a shopping for this lady. Eto tagete Nyasaye ka wanja Monday agende school. Ekesingere tu akave de KTRH kyo mwana ulia orenge KTRH toru sitiali ntakana enabe ta advice na bali munga tiga tora hold on kidogo bara monitor baro gose nabo muntu stable okogende school. So that is why I've posted ntwanya the school fees ya 1 year tokanyora na a uniform 11,300 chibese cho there in my custody no chiri account yane but enatebe tukutika tora mwa time wake no ene wiki ya mambie ngima turarwanga kiako ago BF gose nanya are gwetene nere school tomanye komoira so ereke skangere sorted a fees nere sorted a uniform nere sorted and a few shopping items mbire sorted. That is why tuacha rero for this case Nyasaye kukuna okore shopping enya rokeri baba nchwa kuja enya rokana ereji this is the girl mwari wanje Nyasaye bakune enya rokeje gende school ya aruiska aru in this forest maninka ya maiga abanyeruka they are very delicate environment ye nembe I'm telling you embe agende boarding school tisamo chirichanya tie kono wange asona mumuromo abaka ndo musiomeri kaka no eninjira bonkonya gukerikati ali na musiomeri Rafael na bakonya gukeri ali musiomeri and the rest igoto na gusukanigo so nyaruke need some shopping na tagete uniform na tagete school fees takes 40,000 per year. A uniform takes about 11,000 sindio? Yes, about 11,000 Jones here complete. Then personal items ago reye abanyaruka mumanyite ibintu abanyaruka bakugurira anuliye zile vitu zake esanduki ne bintu bindi abe comfortable tomoire nyatie kali asome na Nyasaye na bakuguseseni Biblia bate bakaka chinta kana na baburaka na abane aya na ande Nyasaye na barago kune otebe nga kaka inchabono na amuire omo muroyo kuja bro otebe nga inchabono na amuire mumuroyo asenge njakoraranse na amugurire getanda egetanda abe room eri na enketimenti gose nisa negetanda tebanga na amugurire getanda gose Nyasaye kawanje we expand this house tonyora mabati 35 ege nyombe ye toye ngusake gare isa negetanda you see mabati 35 we'll do justice emetenere matu atebi gwari so mungwano ya kondiste matari na butuko mukwanera ato emeningi we tari monto mube tari monto mube atomukwanere gato emetebere tatu gatwatie bisigiza enyombe ye ngiche gato yagache ishe Nyasaye tikabasina but first of all tigatora ire nyaruke yeskuru agenda asome because toro jirende gagisobo nere bweka oyo ta asome te kwigwatigere class 5 oyo kare gwatia magena na akuru nere tachite school oyo nero gasogete masimba techite school so if family eye omwana bweko tigaire ngene go seta ya buna mogoteba is this one here ari gosoma bo munyagitari achokonya abana abamwa. God bless you.
nyasaba seni kakande going forward narwete tangazo ng'aki intu abana tokonye school fees na abana chintakana abande mwechoke. God bless you. Nyasaba seni bijamono sana.